Bala a Robles drwodd eto, cymorth o'i blaenau. Yw e'n fynd I hun. Mendes I cyrraedd! Mendes I taro! Mae'n gôl hyfryd! Tair gôl tymor yma ar y dathliad yn gampus hefyd. Lassana Mendes. Matthew Jones a Wes Baynes dros y bêl. Baynes dros y wal, ac mae mewn! O, gwych gan Wes Baynes. Un cyfle oedd angen dros y wal, heibio I Wilson ar y gôl. Mynd eto Fletcher ar dafliad tir tuag at Mills Evans ar ôl beirniad disgyn yn y cwrt Cosby Arsan yn clirio ar ergyn dod I mewn gan Niall Flint. Y gwiriad yn Ciro Jones. Gôl gyntaf o'r tymor I Niall Flint. Bwl mae Harling a mae Bowen yn y canol. Bwl yn gwneud yn campus fyna gyfle gwirioneddol yn unig Caerfyrddin! Hyfryd! Josh Bull yn union i'r sgôr. Mi dwyllodd yr amddiffyn yn llwyr. Mi dwyllodd Ashley Morris yn y gôl. Leo Smith, Breeze yn cynnig I hun. Mae Edwards I fyny hefo fod yma. Darren Thomas ar ergyd! Gwych gan y cofi Messi. Ni fydda'r Barca Messi wrth I fod efo'r gôl yma. Owen, y golwr yn dod ac yn penderfynu dyrnu. Harris! Fel saith I gefn yr hwyd am y Pen-y-bont ar y blaen. Os chi eisiau'r diffiniad o ergyd lan, fydd y gôl yma yn y geiriadur I chi.